Ngwipyaw kanu ni nhtoi rai u ga, anhte hpe jaw ya ai kanu ni, Dallas Fort Worth kaw, kanu ngu shaloi kanu num ni hpe ngu ai, num, shinggyim num hpe nga ngu ai re. Kashu kasha n shaprat ai mi rai yang rai na, ma mi rai yang rai na, kanu myit masin rau ai. Dai kanu ni mahkra hpe Karai Kasang jaw ya majaw sha, Labya Laseng zawn re, ngai zawn re, mazut ai wa mung masha tai wa. Nye nu gaw 28 ya shani, mei shata gaw n nga mat ai. Ndai zawn re kanu ni hpe jaw ya ai, chyeju hpe shakawn ai hku re. Nye nu a lam tsun yang e, ya du hkra naw, myit hta hkra i. Rai timung, ndai kanu ni a malai, kanu ni jaw ya nga, ya, dai ni anhte kasha nang ing mang e nang mun san kanu n nga mat ai. Rai timung, ndai Karai Kasang a mungga hte ngai hku na nanhte hpe n-gun jaw lu na ngu na kam ai. Kanu aya ngu gaw maloi loi hte n lu ai. Dai ni nang gaw dinghku de num ni nga na re, dinghku nde shi ni nga na re, mahkawn ma ni lawm na re. Naaman zawn re, manu mana hkyik hkam ai hpyen du kaba hpe tsi tsi na matu gade lajang tim n mai, hpang jahtum n mai hkraw yang, ma kasha nga ai numhpaw mi, mayam hku rim wa ai ma sha re, numsha sha re, kanu myit masin rawng ai. Anhte gaw myihtoi langai mi nga ai le, shi gaw hkrum yang mai na re nga na hpaji jaw ai. Ma rai tim kanu rai timung, ma mi sha rai tim kanu myit rawng ai ni nga. Dai majaw dai ni kanu ni yawng hpe hkungga ai, Dallas Fort Worth kaw nga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni hta na kanu ni, kanu aya hta tsap ai, anhte a ramma mahkawn ma ni kaw na hkawt yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, ndai Karai Kasang jaw ya ai kanu tai shajang ga, ngu mungga hpe hkam la shaloi majoi n dat shalai kau ga, chyum mungga hpe hti na hku re. Sumsing lamu de na jaw ai sha n rai yang gaw, masha gaw hpa n lu la lu ai, mi sha anhte hti mat ai, kahti galai laika kaw lawm ai. Responsive reading gaw, Yawhan laika daw kaba 3 kaw hti sai, Karai Kasang sumsing lamu de na jaw ai sha n rai yang, nang kanu n tai lu ai, nang num n tai lu ai. Dai ni nkau ni, num ni wa, num tai shut ai zawn nawn nna, myit n pyaw, la ni hpe manawn. Anhte grit nyem ai kun nga, dai ni shinggyim num tai lu ai gaw, manu mana kaba. Kanu tai lu ai, manu mana kaba. Shinggyim chyeju hta, mungkan chyeju hta, dai gaw Karai Kasang a chyeju re, mari la mung n lu ai. Gat gaw kanu tai mayu ai, ngu na mung n lu, mari ai. Galai mung n lu ai, lajang la ma n lu ai, gasat la ma n lu ai, Karai Kasang jaw ai re. Dai re ai majaw, hpaji rawng ai num gaw, tinang a nta hpe gap ai, gap da nga ai, nyan tang ai num chyawm gaw, tinang a lata hte nan hpya kau wu ai. Ga Shagawp laika 14 kaji 1. Bai na, hkum shingyan tsawm ai gaw hkalem ai rai nga ai. Hpraw tsawm ai, hpraw tsawm ai gaw, hpraw tsawm ai ngu ai. Kraw salum, hpraw tsawm ai gaw kaman lila rai nga ai. Yahkawa hpe hkrit hkungga ai num chyawm gaw, shakawn ging ai num rai nga ai. Kraw salum hpraw tsawm nna, makam hta gaw gap nna, Karai hpe hkrit hkungga num gaw, ja lung sen hta grau, mungkan hta manu dawdan n lu ai. Dai zawn re kanu hpe lu ai George Washington hpa nga ngai n matsan ai nga. Dai zawn re Karai hpe hkrit hkungga kanu hpe madu ai ni, galoi n matsan ai. Anhte Karai Kasang a mungga hpe hti wa yu shaloi, kanu tai shajang ga, ngu shaloi, nambat langai, dai kanu ni ngu ni kadai rai ta? Shanhte gaw num ni re. Chyum mungga gaw num ngu shaloi, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaw wa hti ai loi, daw kaba, Adam hkrai sha nga yang, ngai gaw rai taw sai. Hpaji mung ngai gaw ram sai, Karai Kasang hkrang, Karai a hkrang sumla de gaw hpan da sai, ngai gaw byin ai, timung hpa rai. Shi hte bung ram ai n nga taw nga ai. Karai Kasang mai kaja sai, ngu na grai n tsun shi ai. Dai shinggyim num nga wa shaloi she. Dai majaw Karai Kasang gaw shi a garep nra hpe la nna she, Karai Kasang gaw Adam hpe shayup nna, Karai Kasang gaw shinggyim num ngu shachyaw na, Adam hpe ap ya, Adam lama gaw mau na re i. Yup dat wa shaloi, shawoi mu ga hte mung n bung taw nga i. Sharaw ni hpe, sharaw ngu shamying ai mashi re, dusat dumyeng mahkra hpe shamying ai mashi re. Rai timung, shi hte bung ram ai n nga taw nga. Ya yup rawt hprang yang me, shi a makau gaw, grai tsawm ai num rai na re. Ewa e, wa mu shaloi shi gaw, num, Ewa ngu shamying ai. Dai hpe anhte yu ai shaloi, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 18, num ngu ai hpe yu ai shaloi, daw kaba 2 kaji 18 gaw hpa baw mu da nga yang, n rum n tau da, n rum n tau ngu ai re, ningrum ningtau ngu ai re. Dai hpe Karai Kasang gaw Adam hpe jahkum sutsup ya na matu, mungkan hpe jahkum sutsup ya na matu, shinggyim num ngu ai hpe jaw na, mungkan hpe jahkum sutsup na matu, lanu lahku na matu, yu na matu, bausin na matu, kyem na matu, sharawt na matu, pawn ba na matu, Karai Kasang gaw laksan num ngu ai aya hpe Karai Kasang hpan dat ai hku rai nga ai. Yaw, num ngu na Karai Kasang shachyaw dat ai. Karai Kasang shachyaw ai re. Karai Kasang shabyin ai re. Re ai shaloi n rum n tau ngu ai. Dai hpe Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2, kaji 22 kaw na 24 hta Adam gaw shakawn ai hte, n hku tsun ai. Dai lasha gaw shi hkrai sha nga n mai ai majaw, Karai Kasang gaw num, n rum n tau hpe jaw sai. Karai Kasang gaw dai masha wa hta na garep nra shaw la nhtawm, shinggyim numsha hpe shachyaw ai. Shaloi masha wa gaw, ya masha ndai gaw nye a nra hta na, nye a shan hta na ashan sha rai nga ai da, Adam tsun ai ga. Dai num ngu gaw, tinang a makau yup ai, yup na matu sha n rai, tinang a makau kaw sha shadu na sha n rai taw nga, dai chye na matu kawa ni hpe. Karai Kasang sa dat ai num gaw, anhte la ni chye na da ai kasha shangai jak sha n re. Nta kaw na rai hkrut na sha n re. Bungli lama ma galaw na matu sha n re. Karai Kasang na mahkyen masing kaba kaw shinggyim num ngu na Karai Kasang kaw tawn da ai shani kaw na, Karai Kasang gaw hpa baw di na matu, laksan bungli kaba galaw na matu, Adam hkrai n ngut ai, n jin ai, n galaw lu ai majaw, Karai Kasang gaw shi a hkum hta na, shi a masha hpe sha, shi a kata na shan sha rai nga, Ewa hpe shingdep shingtau hku na shapraw dat ai re. Dai dum gaw kaga ga n re, mayu nta na n re yaw, bau bang da na lu la num sha n re. Na a garep, na a nra nan rai sai ngu hpe chye ra ai, dai num dai. Dai num dai gaw hpa baw re da nga yang, Adam gaw, ya masha ndai gaw, nye a nra hta na nra, nye a ashan hta na ashan sha rai nga, dai majaw shi hpe numsha ngu na da. Numsha ngu na da. Shi gaw lasha hta na shaw la rai nga, dai majaw, madu jan hta manoi nga na, atsawm madat ra ga kawa la ni, ndai mungga hpe. Madu jan hte manoi nga na, madu jan hta hpa taw, manoi nga nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai wa lu ai. Langai sha. Anhte kawa la ni chye na da gaw, num ni mahtang anhte gaw manoi ngu hku chye na. Chyum laga da hku hpe n rai taw nga. Anhte hpe manoi, anhte labya laseng ngu tai na matu, grai hkyik hkam ai masha ngu na masha man kaw tsap na matu, hpang kaw na jak zawn, kata kaw na garep nra zawn, shakap da ya, kum da ya, wang da ya, atsam jaw da wa gaw, dai num rai taw nga ai. Dai majaw, Chyum mungga hta tsun da, nang gaw hti yu ga, ndai num ngu hpe Ewa ngu na numsha ngu shamying ai. Dai numsha gaw hpa baw da ngu le, ya ngai kalang bai nanhte kawa la ni hpe, shinggyim mungkan hta nga ai kasha ni hpe grai hkyik hkam sai, du kaba tai taw nga ai, hpungtang hpaji hte mungkan ting hpe chye na lahkam taw nga sai ni hpe mung shadum mayu ai, anhte gaw kasha ni sha re, num ni a kasha sha re. Dai num ni hpe, num ni gaw kaning re num rai ta ngu le, dai kanu ni gaw kaning rai ta nga yang, fasten galaw ai. Dai majaw Chyum laga gaw tsun ai, ya ngai tsun na ya. Ya anhte nang gaw, pai maga hkra, ndai pai maga hkra maga gaw garep nra gade nga kun? Shama gaw chye na re. 14, 12, 12, 24 nga. Ndai garep nra, ndai cage, ndai wa ni nga gara na shanang ndai mashi marung ngu le, ndai jaw yaw le, backbone, mashi marung hte wa matut ai. Bai dai wa she nang ndai du hte nang ndai baw hte du hkra matut nna, baw hpe sharawt da ya. Bai na anhte na kata kaw na nsa sa na matu hpa daw, sinwap i, lungs la, dai hpe shi kum da ya, n kamyet mat na matu, kata na salum hta sai ni lui shang na matu, n kamyet mat na matu, kum da ya, sinpai, kan, shagri mahkra hpe ndai garep nra ndai wa, mashi marung hte matut nna, anhte rawt lu, tsap lu, shamu lu, hkawm lu, malan lu, rawt malan lu na matu mung, mungdan mungkan gaw lu na matu mung, Masha ngu asak n sa sa lu na matu mung, ndai garep n ra ndai wa, mashi marung hte matut nna, wang da kum da nna, salum ni sai lam lai lu u ga, sumwawp ni n sa sa lu u ga, galaw da ya re. Dai majaw, garep n ra n lawm ai sha Adam n mai hkrung ai. Karai Kasang bai bang ya, shaw na bai bang dat ya. Dai kaw na, shinggyim num ngu pru wa sai. Dai kanu ni gaw, fasten ngu re, fast galaw ai. Fasten ngu ga gaw, FASTEN, fasten ngu ga hpa baw nga, English Jinghpaw hku gaw. Dai hpe hpa baw na i, gyit hkang shajup ai wa re, hpa baw. The one who fasten. Gyit hkang shajup ai wa re. Adherent ngu ai, adherence ngu ai. Madi shadaw ai wa re. Manat shajup da ai wa re, grip galaw ai wa re. Magra manat da ai wa re. Dai hkung yang kanu ni ana shin gaw n re le i, ngu yu hpa baw na i, ndai num ngu ni hpa baw i. Lachyum gaw na i, ndai masha ngu ai jan rai tsap na matu, mawtaw accident byin ai hkan mada yu lam hkan. Accident byin sai nga, ndai garep n ra gaw wa daw sai nga sai kaw na masha n sa mai sa wa sai. Dai majaw first aid shawng nan du ni gaw n sa mai sa hkra na gaw shajup kau ya. Ndai pyet ai majaw n sa mai sa wa sai lam n mai hkawm wa. Dai ni ndai kanu ndai ni gaw garep n ra re ai, anhte a makau kaw nga na hpa baw bungli galaw da nga yang, asak hpe makawp ai ni re. Asak hpe jaw ai wa re. N sa sa shangun ai ni re. Shangang shakang ya re, life giver ngu ai ni re. Life sustainer ngu, sustain galaw ai. Sustain ngu gaw matut manoi, matut manoi, matut manoi, hkrung lu na, matut manoi, tsap lu na, matut manoi, byin lu na, matut manoi, byin lu na matu, kanawng ya, kaw ya, pawn ya, ba ya ni re. Anhte ni gaw law malawng gaw, anhte she ba hkawm, anhte she hpai da hku nawn ai. Dai kanu ni re ai, ngu matsun shadum yu ai. Bai na shanhte ni gaw life preserver, preserve galaw ai. Makawp maga kyem mazing da ni re ai, shangang shakang ya ni re ai, hkam jan lu hkra atsam jaw ai ni re, madi shadaw ya ni re, shangang shakang ya ni re, asak hpe makawp ai ni re, shaprawn shapra ni re. Dai ram tsun ai shaloi, nkau mi gaw, "Ndai gaw hpyau sai," nga na, dai gaw, na a hkum kaw na, ngai kaw na, Karai Kasang shaw na tawn da ai, anhte nan re, anhte kanu ni re, num ni re. Dai majaw tsawra ai kanu ni hpe n-gun jaw mayu ai, nang hpe tawn da ai shara grai hkyik ai re lu yaw. Num tai lu grai hkyik ai re. ကျွန်တော် ခဏနေကျ မြန်မာလိုလည်း ဝင်ငှပါမယ်။ ကိုထွန်းထွန်း မိသားစု ရောက်လာတဲ့အတွက်ကြောင့် Num tai lu ai hpe myit kaji dum ai ni nga kun? Nkau mi num tai myit gyit dum ai ni nga kun? Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha la ni nhtang grau na kanu num ni hpe le myit grit nyan dum ai hku mu ang ai, nkau mi. Myen mung gaw, နွေဦးတော်လှန်ရေး gaw, သပိတ် ngai mi nga, ထဘီသပိတ် nga nga, hpyen la ni n lai gwi langai sha nga, da baw rai. Lam gaw, nu kanu ni a labu ni, kata labu ni, ning a grang da yang dai hku n lai gwi hku rai nga, hkrit ai da. Malap gaw langai mi nga, kanu ni she shangai dat ai wa i. Hpung yu yang moi kaw na yuk sai gaw. Hpung rawng nga bai shamying la i. Hpung tau share hpung, hpung rawng nga, Hkristu a marang i. Ngu mi u, hpung yuk yang mai yuk sai gaw, moi mai yuk sai la i. Dai kanu ni gaw, anhte a hkum she re gaw, anhte shan she re gaw, nang dai hpe yuk ai hku mu yang, yuk ai hku, nang she yuk ai gaw. Dai majaw, anhte tawn da chye ai ra, shara dai hpe, kanu dai ni num ngu, dai majaw, ya dai ni kanu nhtoi hta, kanu ngu le, shinggyim num hpe ngu le, dai shinggyim num ni hta hpa rawng ai, mother spirit ngu ai, kanu a myit masin rawng ai. Ya ngai naw dum e, ngai naw lai wa sai, lahkawng ning, laning mi, lahkawng ning jan lai wa sai, anhte kasha seng lu lahkawng ning ram sha naw rai shi. Lahkawng ning ram ram sha rai shi. Ngai nau tyen na, nta na pru wa hkawm wa yang, ndai nta kaw na, hpa baw i, lama mi hte ngai wa adawt la gaw, baw adawt la na ngai, baw grai machyi mat ai la. Nau tyen na ngai hkrai ngai adawt la yang she, nau machyi mat na she shabam rawn ai hku rai nga, shi kanu mung nga. Rai rai, nye kasha wa, mai sai, mai sai, nga na ngai hpe, nga na sa masawp ya na shi a baw rai, pyi uk si sa hpai wa. Oh, ndai ma, ndai kaji kaw na, numsha gaw numsha, kanu myit rawng ai ngu, kanu numsha ngu ne, kanu re. Dai majaw, dai ni nang gaw mahkawn tai ai ni, kanu kashu sha sha, n shaprat timung, kanu aya hta tsap ai ni, Dai ni anhte nawku hpung hpe, anhte amyu hpe, mungdan hpe, shanhte asak jaw nga ai, shaprat ya nga ai, shalat ya nga ai, nsa sa wa lu hkra, hkawm wa lu hkra, dai zawn re kanu ni hpe anhte hkungga ga. Dai zawn re aya hpe du ai kanu ni mung, tinang hkum hpe arawng la ga. Dai ni America mung ga feminist ngu ni nga, feminist movement ngu ni nga. Ala ni hpe wa yu da wa she, shanhte hkrai shara la ang ai kun, anhte mala ra nga, kajang shanhte hpe shara jaw da chyalu rai nga, grai kaba shara, myit n dik taw nga. Karai Kasang hpe chye chyang ai num gaw, shi hpe tawn da shara gaw, grit mung n grit ai, nyem mung n nyem ai hpe chye nna, shi shara hta kangka hkra, du ni, baw ni, sharawt hkra, hkumhkrang ting shamu shamat wa hkra, tsap wa hkra, nsa sa wa lu hkra, shi a garep nra gaw shi shara hta shi nga na, daw jau pawn ba ni re. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju jaw na matu, kanu num ni hpe, num ni hpe, dai aya kaba ap da ya sai re. Dai kanu num ni gaw anhte a nrum ntau re, helper ngu ni re, daw jaw daw ya ni re, karum mahtau ni re, madi shadaw ai ni re, gyit hkang da ai re, manat shachyup da ai ni re, magra manat da ai ni re. Dai majaw Adam gaw shi hta manoi ai, nga rawng ai re. Bai na nkau mi gaw, kawa la ni gaw nau bai manoi lai mat na, num ni a npu sha bai nga mat na ma nga. Yawng kanu ni hpe sha ap kau nna, hpa mung shat mung n tap, hpa bungli mung galaw mat, hpa mung n shakut mat, dai hku man rai nga. Dai kanu dai ni hpe Karai Kasang jaw da ai. Dai ni na anhte a dinghku, anhte a nawku hpung, anhte a mare, anhte a buga, anhte a mungdan ni hta kanu ni n lawm yang, hpa rai wa na kun? Manghkang re ai. Yaw, Mawshe ngu na grai magrau grang ai shanglawt ningbaw ngu mu tsun lu ai. Myu sha ni hpe Hkanan mung de shanglawt lu hkra woi sa wa ai, makam hte woi sharawt wa ai Mawshe ni, kadai shangai da kun? Shi a kana wa she, hka kaw shayawng dat ai she, hkawhkam num hpe, hkawhkam kasha princess hpe, ma woi n ra i, nga sa san ai re. Brawk ka sa galaw la. Kayung kanau hpe asak hkye na matu makawp ai ni. Mawshe a kanu nan, Mariam kanu nga ai hku nna, kanu ngu na shaga n hkam ai sha, sa rem sa woi re, Mawshe hpe sa woi re. Myu tsaw myit dawk bang ya mung dai shaloi re. Hebre ga dawk bang ya mung dai re sai. Dai majaw Mawshe gaw, hkawhkam wang kaw manu mana hkyik na she kaba wa timung, Egutu masha n re hpe shi chye. Dai ni ngai America mungdan kaw gade mi hkyik dum na nga dum ngai Kachin re ngu hpe ngai hpe sharin yang nye nu re, nye nu, Lahpai Doi Ling ngu nye nu re. Nang amyu htinggaw de yang, Jinghpaw 10 sha she la u yaw, nga na dawk bang da ma shi re. Nang gaw Hkristan re, nga sharin ya ma shi re. Myu hpe tsawra na sharin ya ma shi re. Dai ni anhte Mawa Labya hta amyu lahkawng 10 chye ram shi tsun dan ai. Mahkaw, Mahka, Chyaukgyi, Nbrang, Myiphru, Myihaw, Bya ngu ai, anhte nu gaw dai kaji ai ten kaw na, rau yup nga ai ten kaw na, shi gaw dai dawk bang bang re. Anhte amyu gaw dai. Anhte nu gaw, anhte Lahpai amyu gaw dai, nga ai hku dawk bang. Dai ni, dai kanu ni hpe hkungga jaw ai, hkungga jaw ga. Mawshe a kanu yan kana zawn re sha n-ga, htaw kadai ra, Timote a kanu yan kawoi la. Oh, shanhte a dama, shanhte a gaw, shanhte a kahkri, madu wa gaw maigan masha, Greek masha rai taw nga, makam n bung taw nga timung, ji jaw nat jaw naw ai wa rai taw nga timung, oh, shanhte kashu, shanhte kasha hpe, Timote ngu tai wa na, Karai a magam hta daw jau wa na matu, makam masham hpe jun bang dat ya gaw kadai rai? Timote a nu hte Timote a adwi re law. Dai ni ndai zawn re kawoi ni, ndai zawn re kanu ni hpe hkungga jaw ga, shagrau ga. Mawshe a asak hpe hkye mung, Mawshe a madu jan re. Karai Kasang matsun da hte maren matu gadoi hka, matu gadoi na matu lajang ra hpe n galaw sha, madum n dam nga hkawm nga na, Karai Kasang nan Mawshe hpe asak kyam wa na shaloi, hpa baw rai wa rai. Madu jan nan she Mawshe a asak hpe hkye na matu, matu gadoi hpe shi galaw ya, Mawshe a madu jan re. Dai ni chyum mungga hta, madu wa a asak hpe hkye ai ni, kashu kasha ni a asak hpe shalawt ai ni, makam hta woi tsap ai ni, amyu hte mungdan hta wa la ai ni, magrau n grang, Hpilisti ni, maigan masha ni, Israela ni hpe Hkanan mung de shang mat wa hpang rem, dip lu dip sha 70 ning, 40 ning, mayam bai woi yam wa yang, Kawa la ni la, myu tsaw myit grai rawng ai kawa la ni, hpa baw rai mat ai zawn ai. Salang hku n tsap ngut ai. Hkyung hkyung, hkyung hkyung nna, ya na prat na hpa i nga hkawm ai. Kanu langai sha, Israela amyu ni a matu dawdan na amu bungli nga shagu, kanu langai, Debora ngu kanu wa tsap wa ai. Amyu ni a dawdan ra lam mashi galaw, amu amang lamu, amu lamang hta mashi sha hparan ai. Hpang jahtum, Barak ngu hpe shi shangun nna, Israela amyu hpe dip lu dip shang nga hpyen dai hpe, nang gasat htim nna shalat lu na re, nang sa su, ngu mung, dai kanu ya she matsun ai, kawa la ni n nga. E, ngai hkrai n sa gwi, ngai hkrai n htim gwi, ngai hkrai n shalat gwi law, nga yang she, nang n lam yang, Debora, nu nang n lam yang, ngai n sa gwi nga yang, Debora mahtang she, Barak ngu ai wa hpe shawng de rawt na matu mung tsun, shi nan she majan woi rawt ai re. Dai majaw, Debora a lam hpa nga ai, Israela amyu a daw hpum daw nu kanu tai nga ai, Israela amyu a kanu ngu nga wa, dai re. Dai ni, anhte a nawku hpung kata hta, anhte hpe shajup da ai, woi hkyin ai, zindum ai ni gaw kanu re. Dai ni na dinghku nawku hpung mare buga amyu mungdan a matu shawng lam a matu Karai Kasang ap da ya re. Dai ni na mungkan hta ndai zawn re kanu ni grai ra. Rau na anhte Wunpawng myu sha ni hta kanu ni grai ra, ning re kanu ni. Chyum laika hta kasi hpe yu shaloi, Madu Yesu nan kanu re. Madu Yesu nan kanu tai ai. O, Mahte laika 23, 37 hta, O Yerusalem mare, Yerusalem mare, Israela amyu masha ni e, nanhte hpe ngai gaw u hkai kanu zawn nye a singkaw npu e ngai kyem da mayu ai, shaga ai, n wa sha re. Kanu zawn tsawra nna makawp maga ai, chyeju jaw ai, si hkam ai re. Esaia laika 66 kaji 11, 12, 13 kaw gaw, Karai Kasang gaw kanu zawn shangwi shapyaw ya ai, hpa daw? Kanu zawn shangwi shapyaw ai da. Kanu re Karai Kasang. Kanu zawn shangwi shapyaw ai, nang gaw tsun da nga ai. Yehowa gaw, yu u, ngai gaw ngwipyaw ai hpe hka nu zawn, nanhte hpe chyu jaw na ba kye ai ma hpe lahput ntsa e makrai na ngai gaw shayu na shangwi shapyaw ya na, nga nang gaw. Esaia laika 66 kaw, 12, 13 kaw, dai hku tsun da ai rai sang. Ndai Esaia laika 66, kaji 12, 13 gaw, kanu gaw kasha hpe shangwi shapyaw ya ai hte maren, ngai nanhte hpe shangwi shapyaw ya na, nga. Dai ni Karai Kasang nan, Kawa Karai Kasang ngu yang gaw, grai hkrit ra ai, grai hkungga ra ai hku sha mu ai n re. Karai Kasang nan kanu re. Esaia laika 49, 15 gaw tsun ai, hpa nga da ai. Kanu ni kasha hpe n chye matsan dum nna malap kau ai rai tim pyi naw, hpa baw rai nang, Karai Kasang gaw, Karai Kasang mungga kaw rawng ai gaw, ngai nanhte hpe ngai n malap ai, da, Esaia laika 49, kaji 15 gaw dai hku nan tsun da ai. O, Karai Kasang a mungga hta, kanu ni pyi naw malap kau yang malap kau na, numsha gaw tinang a shangai ai kasha hpe matsan n dum ai hte, chyu chyu ai ma hpe malap kau lu ma ai ni? Kaja wa malap kau timung, ngai nang hpe malap kau lu na n rai. Num, shinggyim num teng yang, normal ngu, abnormal ngu jaw gaw, n gring mat yang jaw gaw n chye. N gring ai num, mana ai num, mana ai num ni pyi naw, n dum tim pyi naw, tinang a kasha hpe tek ai re, kadai n tat ai re. Malala hpyang nna, Karai Kasang hpe n chye masha rai yang jaw gaw, num rai yang jaw gaw, malap yang nga, malap na, rai timung, grai shau na re, hti ga yang, tsa lam shadang 100 hta, 100 hta, htaw 0.1 lam shang yang rai na, num nga sai kaw na gaw, kanu myit rawng ai, dai kanu ni kasha ni hpe si mat wa na ten du hkra pyi malap ai, n dum mat wa na ten hta pyi naw, shanhte kasha hpe n tat ai. Ya ngai Facebook kaw mu ai, anhte online kaw mu ai, sumla hkan Myen mung kaw gap hkat ai ma langai, htaw Ethiopia majan hkan, Middle East majan hkan, majan pa gaw kanu ni hkrat mat wa ai, kanu a chyu naw chyu taw nga ma wa lai. Taw jahtum du hkra ma hpe, kanu wa chyu, chyu, chyu na, ma wa matsan mayan, chyu naw chyu noi taw nga, kanu ni makawp ai. Karai Kasang gaw lama na ndai num ni, num langai lahkawng malala re ai, Karai hpe n chye na mi rai yang rai na, dai num wa shi a kasha hpe malap kau lu ai, matsan dum ai rai tim pyi naw, Karai Kasang gaw ngai malap ai da. shanhte a mying hpe nye a lata kaw ka ga. Ngai galoi mung n malap ai, ngai malap kau ai, malap kau lu na n rai. Nye a lata lahpan hta ngai nang hpe ka da ni ai, dai hku ka da. Dai hku tsun da re. Dai re ai majaw kanu ni, bai na ndai 1 Htesaloni laika daw kaba 2 kaji 7 hte 8 hta, kasa Pawlu gaw la wa ngan re yaw, la wa ngan re. La wa ngan rai timung shi hpa baw re ta? Kanu zawn hkawm ai. Ndai mungga hti ngai gaw grai hkra hku rai nga. Labya la seng ja ja sha nga, ja ja sha shaga hkawm, at mat sha hkawm, kanu tai ra. Dai gaw, ma masut gaw tinang a ma hpe chyu jaw ai zawn rai wa saga ai. Nanhte hpe n ja n hpra nga ai majaw, Karai Kasang a kabu gara shiga a matu, mungga hta chye hkawm sa wa na matu, ging dan ai hku chye hkawm sa wa na matu, ngai kasa Pawlu gaw, da, asak hpe pyi naw jaw kau na daram, ma masut zawn, kanu zawn, n ja n hpra ngai tsawra ai, da. Dai majaw, dai ni anhte kawa la ni mung hpa baw rai, kanu tai ra hku rai nga. I manu mana, i salang lakuk, dai ni mung mahkawn shakawn ai grai hkrak ai grai n-gun lu i. Nhka nbap, nhka mun hte nbap hte yawng gaw, i la wa ngan rai na, rai timung hpa baw rai, kanu myit masin rawng ra, rawng na re, rawng nan rawng ra na re, rawng nan mung rawng nga. Lai wa sai ten hta, mani hpa, ni hkum ngai tsun na n re. Law malawng ngai hpe gaw, mahkawn chye ra na zawn mung n nawn, i, music mung chye hkam sha na zawn pyi n nawn, re hku rai nga, nta nkaw ngai manang ngai bai woi wa re yang she, jinghku langai, jinghku nnan re, woi shang wa yang she, ngai nta du shang wa hte kalang nta ngai gaw, nta na nga hpe, goldfish hpe shat sa jaw da, kachyi mi ngai akawk na ga shaga la, ga gaw n chye na. E, du hte ngai nyau shat sa jaw, ngai nyau hpe nga sa masawp la. Re yang she, lam kaw ngai mahkawn ni madat ai, shi de rau, yang she, hpa nga wa, ka, Sara la seng gaw mahkawn chye ra na zawn mung n nawn, mahkawn mung chye ra, mahkawn mung chye madat nga ai. Shwi goldfish mung chye tsawra, myi nya mung chye tsawra, masin gaw nu nu nai she rai nga ai. I, yu yang she n tsawm ai. Tsawra na gaw mani dan ai, ma ni gaw naw n tsawm na, nying ai hte bung na hkrap ai. E, dai sha yang e na, dai ni kawa la ni, kanu myit masin hpe galaw la n lu ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa gaw, Karai zawn shapyaw chye ai, shangwi shapyaw chye ai, matsan chye dum ai re. Na a man hta si wa ai masha hpe mu yang, na a man hta daw hten hpe mu yang, yu lu na kun? Nang yu lu wa nga yang, nang hta kanu myit masin n rawng ai. Karai hpe hkrit hkungga hta gawng kya she ai na re. Sensitive byin ai, chye na hkat ra. Chye hkam sha. Dai ni myu sha ni a daw hten ai, machyi makaw hkrap ngu hkrap ngu ai hpe, nang n chye hkam sha. Oh, tinang a man gaw daw hten wa, run wa hpe tinang n chye hkam sha. Oh, Daniela ni tinang a amyu run wa, za wa, sum wa yang, Karai Kasang man gaw hkrap na tawng ban ai, hkye la rit. Yeremi ni, amyu masha ni a jam jau, yubak jam jau wa yang, shanhte, anhte ntsa kaw she dai yubak mara kau ya rit law. Akyu hpyi ai Yeremi ni. Pawlu mung, nye amyu masha ni dagam dala n hkrum ga, ngai mahtang she dagam dala hkam la mayu ai, nga hkam la gu ai, kanu ni zawn le, kanu myit rawng ai share shaninghkring, kanu myit rawng ai kawa la ni, kanu myit rawng ai kaji kawa ni, dai ni anhte nga ra nga ga ai, ngu hpe madum ai re. Bai na, 1 Korinhtu 4:15 hta, kasa Pawlu gaw kanu zawn machyi hkam nna shangai shaprat ai re. Hpa taw? Kanu zawn machyi hkam nna shangai shaprat ai re. 1 Korinhtu 4:15 hta, Yesu Hkristu a lam nanhte hpe sharin ai masha mun san gaw nga na sai. Rai timung, kawa law law n nga malit ai da. Dai kabu gara shiga hpe shaprat ai. Dai kabu gara shiga hte makam masham hpe htawn nna, kamsham ai masha, kashu kasha ni pra wa hkra hkaw tsun ai kawa ni n nga ai da. Dai ni kasa Pawlu gaw Timote hpe shangai ai. Mawshe gaw Yawshu hpe shalat ai. Dai ni nang ngai gara hku rai nga a ta? Dai ni anhte makam masham hta kanu ni, kawa ni, kanu ni grau na galaw ra ngu sha n ga, kawa la ni mung galaw ra nga ga ai hte, Galati laika 4:19 gaw tsun da nga ai. Hkristu a shingyan nanhte hta hkum wa ai du hkra, da, shinggyim machyi hkam na ngai nanhte hpe woi ayan ai daw jau ai, da. Lai wa sai bat hta ngai, Sharama Nan Tawng na kawa, myit dum kyu hpyi gaw hti ai mungga langai mi nga, 1 Htesaloni laika daw kaba 2 hta, Karai Kasang a mungdan hta ging dan ai hku chye hkawm sa na matu, ngai nanhte hpe kawa zawn sharin ai. Hkaw tsun ai, kanu zawn ngai, chyu jaw ai kanu zawn ngai, asak jaw kaw na daram ngai, nanhte hpe ngai lakawn ai, matsan dum ai, lanu lahku ai, nga rawng ai. Dai ni, anhte ni, mungkan ga ndai, anhte nawku hpung ni, anhte a htinggaw ni hta kanu ra ai, kanu kaja ni ra, kanu tai na ra nga ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang a mungga hta shangai na sha kanu tai ai ni n rai na matu grai ahkyak ai. N shangai timung, wenyi a kanu tai na, zinlum na, woi awn na, salum hte, wenyi hte kanu tai ga, dai gaw kawa la ni lawm sai, ramma ni lawm ai. Kanu a myit masin hte daw jau ga, dai ni na mungkan gaw, kanu ni a tsawra myit hkawng wa majaw, sat hkat ai re. Ngai hku na, Myen mungdan gaw, shi hte shi she ngawdaw sengke jawn na lai wa hpe, laknak hpai ai balik ni wa hkap gap ai mu shaloi, kaji yang Sunday school n lung ai majaw na re ngu ngai chye na. N law htum kanu ni n sharin dat ang ai, ngu na ngai hkam la. Kanu a tsawra myit n lu la ai mungkan ga gaw hkrit hpa re. Kanu tai ai ni n nga mat wa yang, kanu tai ai ni n nga mat yang, kanu a tsawra myit hte n kaba wa yang, na a kashu kasha, nye a kashu kasha ni kaning rai wa na rai? Dai ni kanu aya hta tai nga nang, kanu aya lu la nang, kanu aya hta tsap nga nang, kanu aya, kanu a myit masin hpe dagraw mai nga anhte kawa la ni, Karai Kasang zawn, Hkristu zawn, kanu a myit masin hte n daw jau ai rai yang, n tsawra ai rai yang, n zunlum da ai rai yang, n pawn ba da ai rai yang, n magra tek da ai rai yang, hpa baw rai wa na kun? Tsang aya mat na sha re, mat mat na sha re. Dai re ai majaw, tsawra ai hpung masha ni, na la nga online kaw na ni, salum hte kanu tai ga, matsan dum ga, n ja n hpra ai lam, matsan dum ai lam, gaw gap ai lam, lanu lahku ai lam, dai majaw bau maka ai ni, pawn ba shaprawn dat ai ni, shangwi shapyaw ai ni, rawt tsap nna daw jau ai ni, anhte rai ra nga ga ai. Dai hpawt manap sha, DFW KBC na kanu ni hpe ngai shakram ai kaw langai lawm ai. Kanu aya ngu gaw, mari la n lu ai. Majoi ma lu ai n re, Karai Kasang nang hpe kam na ap da ai re, chyeju jaw da ai re. Dai hpe dut sha kau ni n tai ga, kabai kau ni n tai ga, n gawn n sawn n di ga, dai zawn re ai wa hpe Karai Kasang gaw jeyang ai, dawdan ai. Karai Kasang a mungga hte n hkawm ai, Karai hpe n hkrit hkungga ai sha, mungkan a myit masin hte sha chyaw rai na, Karai a garep nra ngu ai wa gaw, tinang a hkum hpe lanu lahku re, ndai garep nra gaw tinang a hkum ting hpe pawn ba da re. Dai ni Karai Kasang a garep nra n tai sha, Satan a garep nra tai n chye. Mungkan a myit jasat hte sha nga na, dinghku hpe gaw gap ai, dinghku hpe woi ai, amyu hpe pawn ba ai ni n tai na matu, dai ni Karai Kasang jaw da aya ndai hpe n dut kau na matu, n kabai kau na matu, ngai hkrum yu ai masha langai hte ngai hkrum ga, kashu kasha shaprat ai hpe mung, tinang a amyu shabrang ni, tinang a amyu shadang sha hte dinghku de na, Hkristan htung hte masha man kaw tsap na, hkringdan la lu hpe yu na, hpaw mi langai ngai hpe tsun ga langai mi nga ai. Hpaji mung grai chye, gumhpraw mung grai lu ai re. Sara, ngai mung masha man kaw, masha jan, dinghku jan ngu na grai tai mi wai. Grau na, Jinghpaw Wunpawng myu sha shi, kanu jan ngu na grai tai mayu ai wa, ngai n lu tai ai. Ngai ahkang n lu ai, shi hkrap dat tsun ai. Ngai mying n tsun ai yaw ai. Dai ni nang kanu wa, Karai Kasang jaw da ai ahkaw ahkang hpe n kaw n law, Karai Kasang jaw tawn da ai aya hpe dum hprut dum hprat di kau nna, n kaw n law di na, nang kabye kau ai nga yang gaw, sum kaba re, chyi hpa re. Dai re ai majaw, tsawra ai hpung masha ni hte DFW KBC a kanu ni, hta n-ga, anhte yawng kanu tai lu ai ahkaw ahkang, Karai Kasang jaw ai re, Karai Kasang a chyeju kumhpa re, sumsing lamu de na jaw ai chyeju sha n rai yang gaw, ngai n hkam la lu ai, ngu yin la nna, gaw gap ai ni tai ga, angawk ai num ni n tai ga, Karai Kasang hpe grau grau hkrit hkungga nna, o, daw jau ai ni, Ruhta a kanam, Naomi a kanam Ruhta zawn ni, Madu Yesu a Hkristu a kawoi dwi wa tai hka re nna, o, nang nye a kasha mung si mat sai, nang hpe ngai bai ya na kasha mung n nga sai, nhtang mat wa nu, na buga de she wa sanu, na nnu nwa ga, mayu ni ga she wa sanu nga yang, amoi e, na a ga gaw nye a ga, na a Karai gaw nye a Karai re, nang hpe ngai galoi n dat ai, nang hpe ngai galoi nang hpe sha ngai n tawn da ai, daw jau hkan nang. Dai majaw Ruhta zawn re ai ni, amyu hpe gaw gap nna, hkye hkrang la hpe matut ya ai kanu ni, Sara zawn re ai ni, amyu hpe ra wa yang makawp maga na, shawng lam kaw tsap ai Debora zawn re ai ni, tinang amyu ni si htum wa yang, rau yau, hkawhkam jan tai na, hkawhkam hkawk a kasi sha nga mai timung, nye a amyu ni hpe ning re ai aten hta, ning re ai magam bungli galaw na matu she ngai hkawhkam jan tai ai nga na, hkawhkam wang hta shang na, hkawhkam wa kaw hkang sa hpyi ai ni, dai ni nang gara kaw tsap nga ai kun? Kanu gaw rai sai. Kanu aya gaw tsap sai. Kanu aya hpe gaw la sai. Rai timung, dai hpe n kaw n daw rai na, shamat kau ai kun? Kabye kau na kun? Karai Kasang a chyeju hpe hkam la ninglen, dai hpe n kaw n law yang gaw, dai chyeju hpe, asai hpe, chyeju hpe kabye kau nna, shinggan kau ai hte, gwi zawn, tinang a nhpat hpe bai sha, wa hku zawn, tinang a hkumpup hta bai galui nna, myit malai lu na lam n nga ai, nga rawng. Dai ni na kanu ni, law law, Karai Kasang hpe hkrit hkungga kanu ni nga ai rai timung, kanu langai lahkawng nga nga na, lahkawng masum nga nga na, ndai zawn re kanu, kaning re kanu mi rai nga rai u ga, anhte kashu kasha ni gaw kanu ni hpe tsawra nna, hkungga nna, daw jau nna, dai majaw Karai Kasang a mungga gaw, na ma ni e, na nnu nwa ni hpe hpa baw da u, hkungga la ra di u, shing rai hpa baw rai na rai, asak galu na, chyeju lu na, myit su ai nu, myit su ai wa, myit su ai kanu hpe sha hkungga n ngu da. Dai majaw anhte kashu kasha ni mung kanu kawa, kanu ni hpe hkungga hta, matut na hkungga na, rai yang, dai zawn re ai, Karai a shara hta shaman jaw lu ai, chyeju jaw lu ai, asak jaw lu ai, kanu ni wa, dai ahkaw ahkang hpe lu la nga ninglen, n gawn n sawn di kau nna, Esau zawn tinang a, Esau zawn tinang a kahpu ba aya hpe shat kraw si wa shaloi, shapre gawm mi hte dut sha kau ai, hpang e she kahpu ba aya hpe bai hkrap myi prwi hte hkan tam la ra ai ni n tai na matu, sadi mu, nga ai majaw, dai ni na anhte kanu ni, Karai Kasang jaw da ai kanu aya, num ngu tai lu ai ahkaw ahkang, ndai hta matut na chyeju shakawn let daw jau sa wa ga, kanu matut tai shajang sa wa ga, ngu na, tsawra myit hte mungga hpe garan ai hku re, Karai wa kanu ni hpe shaman ya u ga.